Nang ala jajan adalah biar mereka capek, tidak mencapai buah, karena memang hadiah sudah disediakan. Yang penting capek heula. Jadi husnul adab itu. Husnul adab teh lain pepelengkungan, pepoyegeungan, lain. Jihad. Tegakkeun agama. Sepenuh daya. Itu adab teh, adab teh. Jangan artikan adab kepada Allah adalah payagang-payagang cara kasar sama manusia. Bukan itu adab. Bagaimana Rasulullah, adab Rasul, bagaimana adab sahabat, bagaimana adab. Ketika kita terus menjaga adab, bukan sempurna. Tidak ada orang yang adabnya sempurna. Sesuai keinginan Allah. Tidak ada. Semua cacat. Kecuali Nabi Rasul ya. Kecuali. Orang selain Nabi Rasul, adabnya semua cacat. Barangnya semua cacat. Tidak layak diterima. Tidak layak jual. Jangan berpikir Anda pernah sempurna, jangan. Jadi bagaimana bisa sampai kepada Allah? Ku terus ngomongin diri. Jatuh bangun, jatuh bangun. Ti soledat naik di, ti soledat naik di, ti soledat. Jadi ulah mung salah. Da tadi mung salah wae. Dia mung salah wae orang. Sakit teh mung. Yang penting tong haja salah gitu. Lihat. Jadi bagaimana orang bisa sampai kepada Allah bukan atas perjuangan dia. Dengan fadl Allah. Sebut saja jarak yang harus ditempuh 1000 kilo. Jakarta Surabaya umpama jaraknya jarak 4 lapis alam teh mulki malakut jabarut lahut tuh. Kada matakeunana buah deui. Kumaha lahut. Geus lahut mah kitu deui. Salahut mah di dia. Ngan lain dia. Laut itu di dia. Ngan lain dia. Ieu mah mulki teh anu ieu mah. Disabalikeun mulki teh aya laut. Ya. Urang kudu nepi ka dinya. Yang bisa sampai ke situ tidak ada yang bisa sampai. Kecuali yang dijemput. Dan yang dijemput itu yang sudah berangkat. Orang yang tidak mau berangkat tidak akan dijemput. Dalam hal ini. Sebut saja perjalanan berapa kilo tadi? Kemampuan kita 2 meter, Pak. Mohon izin pada Allah, saya yang bodoh membuat ilustrasi. Bisa salah. Tapi daripada salah aja. Meteran alus, saya ke meteran butut. Anu angkan agak selalu kita ada paduli tinggal. Sebut saja kira-kira perjalanan itu berapa? 1000 kilo. Sateka daya urang pepeakan puasa burangna putingna salat sedekah jihad 2 meter. Jadi yang 9.000 terus mungkin 98 meter. Itu jemputan. Jadi begini,
Ibu melatih anaknya berjalan. Disimpanlah anaknya yang sedang berjalan. Ibu berangkat 10 meter. Anaknya berjalan. Saleka dua leka. Brok. Saleka dua leka. Brok. Diantepannya ke inung heula. Oleh ibunya dibiarkan. Karena dalam rangka melatih. Tapi ketika kelihatan brodai, anak mama. Kata siapa? Jadikanlah Allah kekasih. Atau maaf, filosofinya seperti ibumu. Gitu. Pasti mendidik. Tapi dengan penuh kasih sayang. Terlalu sayang tidak mendidik, namanya pembodohan. Mendidik tanpa kasih sayang, namanya penyiksaan. Jadi disebutkan tipe berge kurang tika puasa mang puluh tahun teh 2 meter teh. Baru teh gitu-gitu acan 2 senti atuh. Kunaon Allah teh tengah jemput wae pan ini teh saeutik teuing manehna. Cik aing mah geus janji aing mereka jemput aing. Mau aku sia datang ke aing mau aku aing dijemput. Digandong sia aing. Ngan ini teh kudu pantas. Capena mana capena. Masih kena rengos kana kuliah, kadodoh kana kadaangan, masih resep dipuji-puji, masih bikin nyisik-nyisik batur, ngadagor-dagor batur. Itu pembunuhan diri itu. Buang. Sifat ustad biasa, sifat hileut jelema biasa. Ada bahasa ekstrim loh dari saya nih. Keluarkan apa jangan? Bahasa tidak enak dari saya. Bagi yang mau, ini semacam operasi. Harus ada tanda tangan dulu. Baru saya keluarkan kalimatnya. Minangkana tanda tangan kesanggupan gitu. Ya, yang tidak siap tong maksakeun. Yang mau boleh saya akan katakan. Saudara tidak tahu darah apa darah saudara. Urang teh nyaho getih naon. Getih biru, getih bodom, getih naon. Darah kita darah kotor. Yang disebutkan dzikir itu setiap tetes darah diganti menjadi cahaya. Itulah yang jadi badan tidak berat, yang jadi ringan. Matak dzikir kudu puluhan ribu teh. Lain yang ganjaran kita ieu. Darah kita darah kotor, bukan darah suci. Di dalam Barjanji disebutkan minas sifah. Dari mulai Nabi Adam sampai Sayyid Abdullah ibu Aminah. Aminah ya ibunya. Aminah suci. Tidak terkontaminasi, tercampuri darah kotor. Loh kita dari Nabi Adam sampai kita. Udah berapa? 7.000 tahun Pak. Ngukurna 6.000 tahun lah. 7.000. Kalau dari Adam ke kita 7.000. Dalam 7.000 tahun. Kalau kira-kira per orang 100 tahun saja. Udah 70 keturunan. 3 orang teh kira-kira itu Nabi Adam. Ini kurang lebih aja nih. Raba-raba. Dari Nabi Adam ke kita kurang lebih 70 keturunan. 70 sucikah semuanya? Sangat mudah dipastikan kita tidak suci. Aya kadaangan menang nipu. Yang dimakan nasi dari sawahnya punya kita, bisa jadi airnya hak orang. Kecampuran riba, kecampuran itu yang jadi kita berat karena darah kita kotor. Yang disebut darah kotor itu bukan darah kotor menurut kesehatan mereka spilis, bukan itu. Kita ini kanker juga, spilis juga dalam diri kita. Nah ibadah kita itu untuk membersih itu. Tipe bebersih orang teh paling jadi kira-kira dari 10 jadi 1.000 kilo 2 meter perjalanan teh. Perjuangkanlah yang 2 meter itu saja. Allah mencerong menilai ayo nak kayak ibu. Maju kulipah
nangtung deui kulipa. Setelah Allah menilai, anak mama pangku ke hadrat Allah begitu saudara. Programkan wajib itu wajib hukumnya. Seluruh manusia wajib gitu. Dengan perintah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ittaqullaha haqqa tuqatih inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Balik fisik balikan aturan, qalbu balik wajib. Yang berani mengatakan tidak wajib berhadapan Anda dengan Allah nanti. Inilah spekulator manusia yang memelesetkan aturan Allah dari kiamat. Hadapi marah Allah nanti. Kalau Anda kepada masyarakat nyebutkan orang mantong, pimenangan orang mantong, tanggung jawab Anda. Cik Allah, siang ini aturan. Aisyah pangeran, tuh innaka antal azizul hakim. Muntah bisa jujur. Cek maneh khas masyarakat hadirin, kudu nama orang teu kieu, tapi orang teu bisa. Urang sumpingan ahli na kita. Jangan menipu orang. Ini yang sedang terjadi, tipu menipu. Kita punya warung. Datang orang belanja, mau beli garam. Di warung kita garamnya habis. Yang mana yang muncul? Kejujuran. Kalau muncul al-amin, al-amanah, al-mu'min. Al-mu'min itu kejujuran. Dengan amanah, iman, aman. Muncullah sifat al-mu'min dalam hidup. Aduh ibu, terima kasih ibu mau belanja ke warung saya. Tapi garamnya habis. Tapi kalau ibu perlu, coba ke warung Pak Udin di sana. Manusia seperti ini manusia barokah. Dia tidak mendapatkan keuntungan uang, tapi mendapatkan keuntungan barokah. Sebab dia jujur. Kalau yang munculnya syaitan, sifat buruk, nafsu, maka kita akan menjawab, Bu perlu apa? Saya mau beli garam. Wah ibu, ingat pesan dokter. Terlalu banyak garam itu hipertensi darah tinggi, Bu, bahaya, bisa mati. Jangan pakai garam. Yang jelas dalam hati menipu dia supaya uang tidak masuk pada warung orang lain. Yang sedang terjadi hari ini di kalangan ulama seperti itu. Ya jelema teh bantarea kayang cager. Umat ini ingin sembuh. Walaupun tidak ngomong ingin sembuh, buktinya sakit. Sakit batin, sakit ruh. Dokter ruh terlalu kurang, yang ada penceramah, taklim, muallim. Harusnya ibu-ibu, saya cuma bisa memberi ilmu ini, ilmu untuk ruh, bukan bagian saya. Beliau-beliaulah ahlinya gitu. Maka Anda akan naik. Sebab orang jadi marifat gara-gara Anda. Sebab Anda menunjukkan pada orang lain. Berkah untuk kita. Tapi kalau kita katakan, itu perlu kadi itu retnau, diakang ya ilmu mah. Mal beak. Ribuan ulama cendekiawan hari ini. Begitu bahasanya. Merasa mampu. Dalam rangka ya umat bisa kabatur peronangke. Saya punya doa. Yang barangkali belum ditemukan dalam tulisan doa-doa orang lain. Saya aja bikin doa non saya. Sok ngomong Allahumma in kanatil hidayatu bihim faj'al al-qauma tabi'ina lahum. Gitu. Ya Allah, bila mana umat ini lebih baik mengikuti dia, jadikanlah pengikut dia. Jangan ada satupun yang ikut saya ya Allah. Andaikan mengikuti saya malah menjadi dolun mudil, sesat dan menyesatkan, jangan satupun kau ikutkan pada saya. Ikutkanlah pada yang lain. Cing wani ngomong gitu Allah, namun orang kokorowok itu penting aing loba pengikut tuh, loba pengikut, loba pentaun, loba person. Wah, tambah geus begu ti mana gitu.
Lama kadodoh rok buaya si rakus. Penipu dia, penipu dia. Hari ini nuker pabalatak adalah mungkin termasuk saya. Saya bukan sedang menuduh orang. Ini normatif aja, normatif. Nyaritakeun kok edah normatif teh. Jangan sampai kita menjadi yang saya lihat di kampung-kampung rata-rata ustaz jeung ustaz pasir. Silih goreng. Parebut pengikut. Parebut hakalan. Parebut ngimaman. Daripada parebut ngimaman, mending parebut ngagiringkeun. Daripada berebut jadi khotib, lebih baik silakan Bapak khotib, silakan Bapak imam, saya yang menggerakkan masyarakatnya. Bapak supir, saya calo dengan penumpang. Genah teh nyupiran, duitna gede. Minangkana. Paham ya? Ini yang kurang kan rata-rata ingin jadi imam, terek ngagiringkeun, tungtungna perebut setir. Sementara penumpang gogolong rangan eueuh jelema. Saya mendidik di sini, imam jarang saya. Kiringkeun jelema, kiringkeun jelema. Cacapena di dinya. Nyeri hatena di dinya. Mujahadah itu namanya. Apa? Walladzina jahadu fina. Jadi turunnya hidayah setelah mujahadah. Kenapa hidayah kurang? Karena kurang mujahadah. Gitu aja rumusnya. Jangan pernah Anda menyalahkan masyarakat. Bang, bagaimana di kampung Abang? Keadaan masyarakat, wah berat Pak, masyarakat isi bandel Pak, sulit Pak. Oh begitu. Kira-kira siapa yang salah? Ah mereka, ya saya sudah sampaikan penjelasan Quran, hadis dan lainnya itu bandel orang Pak. Hampir rata-rata kan, gitu bahasana. Guys ngaji hikam bener mah. Nah hikam nama bener teh baheula ge. Pembahasan anak berenang teu bener. Guys ngaji hikam, pembahasan bener malain gitu. Kan kunaon masyarakat tidinya can bager anak ya can beres yang ngabenahan diri ya ku anak karek dipidatoan ceulina sih saya batu menceramahi telinganya baru memberi ilmu pada otaknya yang saya belum mampu memantulkan cahaya Allah pada kalbunya ini. Kenapa Nabi berhasil? Karena dia sudah ibda binafsi. Para wali berhasil. Kita tidak berhasil karena resep mere barang anyar. Manggihina kitab pidatokeun. Manggihina majalah pidatokeun resepna. Nu diarahna lain bukti tapi kuliah. Aduh hebat euy ceramahna tadi hadis aneh euy. Menang duit. Lain ulah menang duit. Rasulullah tidak melarang ya menerima hadiah, menerima sedekah, tidak melarang Rasulullah pada kita. Tapi jangan menegakkan agama itu yang lebih dulu dalam hati kita adalah ingin itunya. Nanti ada hikmah ke depan yang notok sekali kepada itu. Jadi salah satu penjawabnya adalah darah kita. Kita harus berjuang mengapakan? Yang disebut membersihkan itu apa? Iya, harus sampai bagaimana? Setiap tetes darah kita harus menjadi cahaya. Tiap tetes darah. Namun kena pretel seberapa ribu tetes. Ya. Kalau 6 liter, kalau 6 liter jadi berapa ribu tetes? Tiap tetesnya sebutlah satu tetes 10.000 dikir. Kalikan. Ya. Kalikan 10.000 kali 10.000 maka jadi sekian juta. Jangan nyebut ini bilangan klinik. Bilangan duga-duga, rumusnya jelas. Ini teknologi sebenarnya. Gini-gini yang teknologi, biologi. Terpadu dengan spiritual. Ya. Jangan ada bahasa kalau mau itu melawan Allah itu. Allah tidak menurunkan kalau mau. Semua harus. Ya, hati-hati. Kita ini ingin disebut orang bijaksana,
begitu ke bawah dilunakan. Ya yang mau boleh, yang nggak mau nggak apa-apa. Dari mana sumbernya bahasa seperti itu? Semua harus. Di sini suksesnya Iran. Iran sukses karena itu. Urusan Syiah kelangan, lepas soal urusan Syiah. Nah, kita ini bangga dengan ahli sunnah, tapi ahli sunnah petot. Sementara terhadap Syiah menjelek-jelekan, padahal kita ketinggalan jauh. Amerika repot menghadapi Iran. Susah. Ketika Iran ditantang akan diembargo dengan senyum. Siapa presiden sekarang? Ahmadinejad. Dengan senyum mengatakan, "Fadal, please. Lastarabuna. You is not my God." Amerika mau embargo sama saya. Silakan, Anda bukan Tuhan saya. Indonesia di singsiunan murenteng. Kegedebegan dah can mangeran ka Allah encan. Kena beteng. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Orang termasuk kita. Lastarabun. Kayak hampang. Kuat lanang. Yang harapan Indonesia mah cek orang Amerika teu kudu dibom lah. Bede teuing biayana. Cukup 3 we lah kahiji ajak barang hakan. Kahakananana campuran ku racun-racun manehna gitu. Mereka dua cenah make baju butak gitu. Berkat lu hiburan da di ku didinya ge ngajak sorangan Indonesia. Geus dihitung ku batu. Kita ini boneka mainan, Pak. Di tangan Yahudi cerdas. Kita ini sudah jadi ya kira-kira sapi peras, barang mainan yang bobrok lah. Indonesia mah tinggal. Andai tidak ada yang bangkit benar. Yang bangkit melalui partai, silakan ya, silakan. Tapi Anda berpartai untuk apa? Kalau partainya alat jihad, Anda bisa mansur, ditolong Allah. Tapi lamun partai lain alat jihad, tetap saja Anda mempermainkan. Tak sekarang silakan yang melalui partai jalan, ini harus ada yang pure. Yang mutlak, tidak mukoyat. Lepas tina segala rupa atribut. Gawe cingnya. Terbuka dunungan. Kecuali Allah. Jajian begitu, Pak. Kalaupun saya aktif di ormas, di partai, eta mah silaturahmi we. Gawe mah Allah tuturkeun aing mah. Ku dibejakeun mah. Poe ieu Allah tuturkeun. Ngilu di lembaga 36 organisasi Allah tuturkeun. Yang saya mau saya masuk organisasi, si bodoh ini dibawa gitu. Jajian siapa tolol, goblok, ngilu jeung aing, kok bisa diwaras ya. Yang saya mau begitu, Pak. Ya masuk kadi omean tak hor, saya milu jeung sasaha. Belum ada yang menarik bagi saya. Sorry. Yang saat ngilu ka kelompok ieu. Rapat-rapat, dur-duhur, ngawang kok terus ngomong. Ngilu jeung kelompok ieu poe Senin nyatu terus. Poe Kemis barang akan. Di mana ditulung ku Allah kelompok itu. Boro-boro saum puluhan tahun Senin Kemis kitu jalan. Ngomong akhlak, ngomong tasawuf, ngomong tasawuf. Wudu bebelak bekat. Yak sapar bungkus sapoe. Batur sehat. Maaf ya. Ini pribadi saya yang ngomong. Jangan tuh ngomong gitu atuh. Ulah ngomong gitu. Tanyakeun ka Allah. Ngomong gentong nu kitu. Tanyakeun ka Allah. Kok deket jeung Allah. Jangan mempertahankan iblis anda. Mun arek beki-beki teuing, aing anak buah iblis kitu geus jujur. Ya,
ulah hayo bulat-belit ngomong Quran diheureuikeun. Mungkin dibelesakan, bernapas dalam lumpur hidupnya. Bukan lepas, malah lebih kekelepakan, mungkin ripuh. Islam mungkin rajat ku jelema-jelema penipu. Ya. Nah, gitu. Terus moal bisa nepi ku sorangan, tapi nepi nama jemput. Kuncina adalah husnul adab, tata krama. Kudu jadi jelema nu pikaresepeun Allah. Lain sakadar pepeyegeungan, lain sakadar gagayabagan. Meyegeung pek, gayabag pek. Ngantong ngarasa geus beradab ku kitu. Nu disebutkeun adab ceuk Allah, ti hate ti kadohir, tanyeurkeun agama Allah sing bener dengan cara yang baik. Waing kudu haranga galak lain, cara mah kudu alus. Ieu mah ngomong kieu mah anak ka antum ngomong. Kade antum mah kade tong kieu ngomongna. Hadirin awah deui teu acan pangeus antong kitu atuh coba ka ditu. Dati anak kitu hayu maneh. Make transmisi atau make transmisi, putaran mesin sakieu, putaran kapal sakieu, putaran persneling sakieu, roda sakitu aya aturan. Omeh heula urangna pagujudna omeh heula. Balik ti dieu sing jadi satria. Benang pagujudna geus beres, konsletna geus leungit. Baterena geus hirup deui. Pokona tune up lah. Dengan hikam ini kita tune up diri kita. Bukan saudara oleh saya, kita oleh hikam. Dah. Tong nyebut resep lu. Dengan jajan. Entah lah, tetap perlu. Yang saya perlukan testimoni, pembuktian. Anda menjadi mujahid. Ulama, amilin, mujahidin, mukhlisin. Ulama, amilin, mujahidin. Ulama, amilin. Ulama telain kudu ngaji kitab wae. Berilmu. Ilmu nama ilmu naon. Amilin, diamalkan. Mujahidin, berjuang. Ikhlas. Opat kuncina. Ulama, amilin, mujahidin, mukhlisin. Eta asup dina kunut tanama. Kunut ana jeung no daraekeun maca sok make kitu tungtung Allahumma jalla baheula mah sok minal amil alimin alimin teh mesti dipake ulama we lah minal ulama il milinal mujahidinal mukhlisin. Nah ikra laula jamilu satrihi lam yakun amalun ahlan lil qabuli. Amal-amal yang sampai kepada Allah semuanya cacat, tidak layak jual. Kalaupun diterima oleh Allah itu karena cacatnya ditutupi gitu. Tidak ada amal yang bisa tembus pada Allah oleh sendirinya, tidak ada. Majruh, semuanya terluka. Semuanya sudah cacat Pak Haji Wahyu. Cacat. Salatna, zakatna, ngajina, jihadna, zikirna, tilawah Qur'ana, silaturahmina, semuanya cacat. Tetapi ketika Allah melihat kesungguhan, nah ini pentingnya kesungguhan dari si kita yang tolol bodoh. Sebut saja jelema anu ngempor. Kalau dalam perjalanan ruh kira-kira kita ini orang-orang ngempor ya. Tahu ngempor? Deog gempor. Deog gempornya. Pokoknya udayan. Allah hanya melihat kesungguhannya aja. Sia cacak-cacak ngempor, hayo heng ngasrot. Tinggal kesudus gitu ku aing. Heukeun ku aing diterima we lah barang gitu ge. Kan kita juga sering kadang-kadang ya, sering. Ya kadang-kadang kita mengalami orang kirim barang kepada kita, saudara atau apa. Aduh sebenarnya saya nggak mau nih. Ini kursinya cacat nih, jelek nih. Ini jahitannya nggak bagus nih. Warna nggak cocok nih. Ukuran nggak cocok. Tapi nggak apa-apa lah. Anda jauh-jauh kok bawa barang ini sama saya. Ya udahlah saya terima aja. Kira-kira Allah teh kitu tah. Nu ditarima ku Allah mah
anu wajburni mantak aya wag kadang ngomongna wagejeburni. Ayo kita baca doa duduk di waktu sujud. Anda satu kalimat, saya menerjemahkan. Ya Allah, ampuni dosa-dosa saya. Ya Allah, sayangi saya. Ya Allah, amal saya nggak ada yang benar. Tamalan gustinya tamalan. Jadi Allah tadi jian tamal bankur. Agena Jabir, Jabar. Jabir ujbur. Urang Jabar kana kekuatan wae ho, Jabar. Sarua jeung Jabaro, Jabrun. Sahibul Jabair nama. Servis lah, bubututan diterima, rongsokan terima weh. Setelah Allah melihat kesungguhan, barang butut orang itu sungguh-sungguh. Coba ada orang ngirim barang jelek ke rumah kita dan harus dibayar. Bang, tak kursi teh, nya, anak kinit, si kehed cek urang. Barang goreng patut, mikeun boro-borongan cahampura ka aing. Dibayar kudu, mau jadi langanan moal. Sekurang wah mah pedagang goblok penipu di mana? Betul. Lebeta mujahadah, riadoh ngalatih mujahadah kesungguhan. Terus cek Allah, duh salat maneh cacat wah. Ruksak bacaan ruksak gerakan surak kalbu. Ruksak lain surak ruksak. Gusti kumaha tuh? Eta mana kumaha eta? Abdi mah yang dihampura we Gusti. Abdi gerek terus ya abdi mah berjuang. Ku yang diterima bae lah. Gerek terus mah. Sugan nungke alus. Ya. Da kieu urang teh Gusti lah pokona jual dedet tarimanya ulah henteu. Cek malaikat ceblagug. Tadap. Terus wa apa lagi? Coba eta. Ya Allah, angkat derajat saya ya Allah. Terus ya Allah, beri rezeki saya. Terus beri petunjuk saya. Selamatkan saya. Ampuni saya. Eta doa-doa manja unggul. Disuruntulkeun teh meni eueuh komunikasi jeung Allah. Cing awangkong jeung Allah. Sok Anda berkunjung, ada orang berkunjung ke rumah kita. Lalu dia bicara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Jajan ada. Bapak dari mana? Bandung. Ada apa Pak? Ini bagian sebenarnya masalah 17. Gitu ya. Kira-kira orang kumaha? Lain Allah teu pahaman bahasa kitu. Datang teh kalora di bidang teman-teman. Cek malaikat teh naon bi teh naon. Lewas balik. Terus terang, saya di antara orang seperti itu. Di antara orang seperti itu. Laula jamilu satrihi boleh, satrihi aja. Lam yakun amalun ahlan lil qabul. Lam yakun amalun. Kalimat mufrad, ai mufrad bebeak lebih ti jama. Sebab lamun mufrad kullu fardin wal asri innal insana kullu fardin. Semua habis. Amal moal aya anu pantes dikabul. Untung aya satru. Ditutupan di tamalan ku Allah nyalira. Anjeunna mesen barangna ti urang di tamalan deui ku anjeunna coba. Aya ku nyiksa ka pangeran. Adab, yuk. Anta ila hilmihi ida ata'tahu a'waju minka ila hilmihi ida asoitahu. Mun teu ngaji hikam euy geus moal wawuh nu kieu. Urang mah berkomunikasi dengan Allah disamakan dengan berkomunikasi dengan sesama manusia. Bila bisa menipu merasa puas. Bila orang lain tidak melihat tipuan kita merasa bangga. Teu nyahuan euy ku aing. Ditipeng. Kalau kepada Allah hati-hati. Terhadap hilim Allah, hilim teh
kanyaah. Al-Halim sabar nu campur jeung kanyaah. Terbadu halim. Kebutuhan kita kepada hilim Allah ketika taat, ketika ibadah lebih besar daripada kebutuhan kita kepada Allah ketika maksiat. Kita kan begini, kalau ibadah kita bangga, geus lah, pokona terimalah, pasti saya hebat lah, pasti saya diterima lah. Mundur raka kakarek aya rumah sa, aduh kudu ngentah hampura ya. Terbalik itu, terbalik. Ketika kita punya ibadah setoran kepada Allah, apapun bentuknya, merengek-rengek, menaun teh, kokosodan teh, piraku mengkosod-kosod. Kayaknya kalau longsaran macek suna, bari itu yang lain suna, merengek ngeus tadi ge ku anak. Meng berkoleah golepak. Tatah merangkak-rangkak. Aya nu leuwih euy, aya nu leuwih ti merangkak-rangkak mah. Cungkir we. Memelas, bener, memelas pas. Meronta-ronta bisa. Hayang aya nu pas teh we. Jadi bagaimana kita yang mohon maaf, kejadian beginian ini seperti kita melakukan kesalahan dan kita dihadapkan pada sanksi yang berat. Tak itu mengemis-ngemis, meronta-ronta, aduh, memelas kepada Allah ketika kita punya taat lebih besar ketika taat daripada ketika dosa. Geus beres salat, nu mentak tas salat wirid teh. Tas salat make dikir teh eta teh memelas-melas teh. Gusti, abdi teh bieu ngadamel salat sesuai pesanan mung da lalepat Gusti. Gusti, lalepat Gusti, bacaannya enggak benar. Khusyuknya enggak ada ya. Tak gitu teh, tetap memelas-melas teh, meronta-ronta kepada Allah. Amal yang barusan itu sadar buruk jelek, tapi mung dipangpengkeun gitu. Lebih besar ketika Anda taat ketimbang ketika Anda maksiat. Mun teu ngaji hikam rek teu mana nyaho. Atawa najan ngaji nu nerangkeunana bukan praktisi. Ai kieu teh lain agul. Nah hadiran ngaji hikam itu puluhan gitu. Dengan semangat tinggi saya datang ke satu majelis talim. Jangan ke mana pada ngiring ngaos naon, ngaos sikap, sanu ngabahas pengersaan. Aduh, kuduna tadi ya dekat cinta. Jadi mana nafsu maneh mana? Nu kaluar tina letah teh nafsu pembahas. Teu pernah ngajak ngomean diri. Minangna kitu. Hayo he ngorehan aya batur kesalahan batur. Ngadongeng-dongengkeun nu alus baheula kitu. Lain ditelan pel teh ka dipangpengkeun gitu. Rugi dong. Datang ke apotek dapat obat, diawurkeun ke batur. Pak beli obat ya buat siapa? Keur hayam ah. Kan sehat. Hayam. Urang na mah ngahayongkeun. Jan Asatru ala kismaini satrun anil maksiyati wa satrun fiha. Fal amatu yatlubuna minallahi ta'ala as-satra fiha khasyatan suquta martabatihim indal qalbi. Terus. Wal khassatu yatlubuna minallahi as-sitra anha khasyata suqutihim min nadril mulkil haqqi. Malikil haq. Ya. Satru lain satru suna, satru sakuaing.
Oh, eta mah Sunda sasatruana memusuhan. Penutup dari Allah. Allah menutupi aib-aib kita. Pada prakteknya bisa dibagi dua. Untuk kelompok amah dibagi dua heula. Tutup dari maksiat, tutup dalam maksiat. Hati-hati, perlu kecerdasan. Luwes. Tutup dari maksiat. Tutup dina maksiat. Orang awam seperti kita, yatlubuna minallahi ta'ala asatrofiha. Gusti abdi teh seueur salah. Kasalahan abdi teh hoyong ditutupan. Nya kunaon maneh mah hayang ditutupan? Karena kalau orang lain tahu nanti martabat saya jatuh. Jadi karena martabak gitu nanti martabat. Gusti aduh abdi aya kasalahan Gusti, tutupan Gusti. Tolong Gusti tutupi. Nanti kalau orang tahu waduh, saya jatuh dong. Itu kelas awam seperti saya situ. Ya, saya guys gitu. Orang nugas ari, nugas beh ditu, nugas muron, nugas dijemput, nugas nyebrang, nugas usul, sok kadinya bahasa teh loba ina mah graheng. Pigaweun teh yatlubuna minallahi sitra anha. Asitra. Jadi kieu ai awam mah kagorenganna teh geus der. Tapi kagorenganana hayang diomean ku Gusti supaya teu murag martabat. Jelema khusus mah mung kagorengan gitu. Anha jauh tina kagorengan. Naon sababna? Isin ku Gusti. Lain sieun jatuh martabat di manusia. Sukutihim min nadoril malikil haki. Sieun ku Allah disabodokeun. Cek Allah teh bodoh teh kumaha sia we lah. Hari jaminan mana geus aya. Mukmin teu mukmin nyatu di dunya mah. Iman teu iman molorna kerek. Maksiat teu maksiat, jelema saleh jelema belegu ngamekan nama sarua we. Eta mah jaminan. Kalau yang jaminan itu sudah dibatas. Ini yang di luar jaminan, di luar jatah. Jatah teh dahar 3 kali umpamana sapoe sapenting teh. Tapi si eta mah dihidayekeun 6 kali. Tah eta ieu mah keur ngalaluar jatah. Rek iman rek teu iman, ai jatah we sarua, ngamekanana sarua, hirupna ngagidikna ceulina panonna anu kitu. Eta ge ku Allah sarua ku Allah. Rahman, ay Rahman ti ditu ka dia. Rahim ti dia ka ditu. Surat Fatihah buka Fatihah sakedeung kudu ngecelok heula kana Fatihah ieu mah ya ngabahas ieu. Cepat. Fatihah Syabul Qadir ya. Fatihah Syabul Qadir. Kami Allahumma shalli ala sayyidina. Tah. Gedekeun. Lebah Rahman Rahim. Tingali. Rahman al-mu'abbar biha anidzatil ahadiyah bi tibari tajalliyatiha ala sifahatil aqwan. Jadi Rahman mah asma Allah anu aya dina sakabeh perkara Rahman. Anha indar punten. Ieu jero keneh luluhur Sunda. Tibatan ulama memaknai Rahman kieu setelah saya teliti kepada para ulama cendekiawan dan leluhur Sunda lebih memahami orang-orang leluhur Sunda. Jangan tersinggung saudara. Yang ngomong Raisya seorang peneliti, seorang pengamat. Urang mah Rahman kang paling nikmat gedeng lebih akhirat. Gitu ya ukur.
Jadi Allah memberi nikmat lega tuh daangan ka dieu jigna. Tinggal Rahman. Hadiah kemanunggalan dengan dihitung tajalli ngajengerek dina makhluk kabeh wa tatawwuratiha fi malabisil wujud wal imkan wa nanti tanazzulan li anha anil martabatil hadiyah ila maratibil adadiyah. Jadi Gusti hiji muncrat jadi jutaan makhluk. Lain Allah popos lain awas ulah salah paham, hati-hati. Itu Rahman. Ketika kurang dirawuk deui tina jutaan makhluk dibalikeun deui kana hadiah, itu Rahim. Cek urang ge saha nu paham Fatihah sabenerna. Syabul Qadir mah kieu tafsir. Sudah cukup. Lanjut. Man akramaka innama akrama fika jamilu satrihi. Falhamdu liman sataroka laisal hamdu liman akramaka wa syakaraka. Baik, ini sudah dipraktekkan kemarin. Praktek muji jeung ngahina teh. Pernahkah Anda dipuji? Pelemana cek nafsu puji jeung hina. Belum keneh di pidato halus, nyanyi halus, tampil halus, nyeun acara halus, cek batur. Ya we jeung puas. Pok teh cek urang, nya akang mah. Oh atuh, teh samarangan akang. Tah. Kamakan. Oh, ayo ojo. Oh, iya dong siapa lagi? Tetehkan. Tetehkan. Ganayan teh meni centil ha. Da dipuji. Teh nyo. Rek dipuji ibadah maneh, ilmu maneh, rupa maneh, pokoknya segala maneh. Semuanya kita dipuji oleh orang. Man akramaka sebenarnya kalau ada orang yang memuliakan kepada kita, innama akrama fika jamila sitri, bukan karena kita baik, tapi karena Allah menutupi aib kita. Maka alhamdulillah ditalapung deui ka ditu. Pasrahkeun. Cak puji jajan puji celaka praktek terus. Jajan teh. Jajan teh terus nade. Nanti pode. Oh pinter. Puji tak puji. Kiai orang jawab. Ente nyebut pinter ka saya sebab ente teh nyaho kebodohan saya. Kunaon ente teh nyaho kebodohan saya sebab ku Allah kebodohan saya ditutupan di maneh teh nyaho. Alhamdulillah Gusti nuhun cenah. Kitu sabenerna Gusti nuhun. Lamun si itu nyahoan bodoh aing meureun teu maledog. Dan naik pidato meureun teh diruntuhkeun panggungna ge. Jelema goblok kieu di denge. Sabenerna urang kitu yuk lain wah barang datang ge eta kokot geus jeceng dengan batur sasalaman dikitukeun kana irung batur ngok ya di dalam Haji di dalam masih di Petrop ya nih tokoh pegawai sohib saya di Pengersaaman Kang Haji Wahyu namanya teh Waluyo, saya nyebutnya Wahyu aja dari tadi. Haji Waluyo. Ya. Baik. Tangga dia mana tempat calika. Paling dia monya di nu kitu. Saya kopi. Duren ya kena duren. Ya, tah. Aya mung alit lain meuli nanti satong nyebut teh. Duren nu alus teh tong. Heuh montong eta apal heuh.
Montong atuh piraku teu meuli 5 wae nya. Eta menelekoh. Lain hiji lain dua saya teh papangijim jelema kitu teh. Babarengan ngaji jeung anak. Eta raja si jelema kieu patut pan heuh. Ingetkeun he ka Cika Thomas teh. Dari Suryalaya ke Cika Thomas. Baru sekali itu saya ke Cika Thomas. Saya dari Cirebon dulu ngaji. Jam 5 sore baru datang. Saur pengarsa Abah masih kene komunikasi dulu. Beliau mengatakan, tos arangkat dah jangan. Sumuhun sawios. Guru sangat bijaksana. Beliau mengatakan, atuh ajengan mah kedah angkat kira-kira maju nak gitu. Baru beliau mengatakan, atuh ajengan mah wios abdi pada angkat pengersa. Ya, diajar jadi murid, rada bener mengesan. Ya, saya belajar jadi murid. Angkat. Dupi kendaraan anak, wios pada melari ojek gue. Cerita nih cerita. Tina naon tadi na teh? Tina eta tina puji-pujian. Mobil eueuh, mobil pribadi saya teu mawa, aya Yamaha Twin teh heuh. Saya teh nu geus pupus di Cika Thomas teh nu jadi kamtib. Nu inget teu? Pak lah papoho deui heuh. Cek beliau ajengan bade nganggo motor we, sumun wios da abdi mah tukang ke motor baheula. Jauh jaket teu mawa nginjem nu manehna. Jas ana di kamanehnakeun heuh. Ya, ana make jaket pan siga supir ojek. Ya. Jalan Pamijahan. Sampailah ke Cika Thomas. Sampai ke situ kira-kira jam 9. Di tengah perjalanan ada nonton karomat. Istilah kita kalau menemukan yang luar biasa sebutlah nonton karomat supaya tidak disebut karomat kita. Ini konon kabarnya baru si bodoh ini yang mengangkat. Sebab ketika terjadi kayak bisi, nya akang mah pihak bensin. Saya nyawa pihak bensin. Bukan kultus individu, tapi keyakinan seorang murid. Ya bagus poe. Tak pakai kuana teh teng nang. Abah. Ting mang peting naon lah tadi beberapa tahun. Tong yakin ting kayak gitu. Bisi pajar anak. Ngaleuweuhkeun ting guru. Da pengalaman. Teu teu kusi meuli ka ditu teh. Datang ka ditu teh, aduh, geus loba jelema ribuan. Urang capek euy. Atuh si eta mah si penumpang make jas kitu ka jero heuh. Sasalaman kabeh sium tangan ka si eta. Ai urang ngagoler di luar jeung motor capek. Coba tertekan ngojek. Ting ana mah nasib teh mineng kitu tah. Capek aing hayang barang hakan ka ditu mah rese meuli baso. Jole ka jero ka ditu. Alhamdulillah eueuh nu nyamot tah puguh deh tampilan ojek jeung da model kieu mah pan beungeutna lain beungeut. Lain banget hormateun ya setelah ngaji sih baru mereka tahu. Nah, jadi mereka menghormat kita karena mereka tidak tahu kelemahan kita. Kenapa mereka tidak tahu? Ditutup ku Allah. Innama akrama fika jamila sitri. Palhamdu tuh. Nu dipraktekeun kamari teh baju jenderal. Palhamdu puji liman sataroka. Untuk zat yang menutupi aibmu. Laisa alhamduliman akramaka. Entong maneh malik muji muji ka maneh. Sakaroka. Si eta mah teu nyahoan ka ditu. Paham ya segera? Lanjut. Ma sahibaka illa man sahibaka wa huwa bi aibika alimun wa laisa dzalika illa maulakal karimu. Khairu man tashabuman yatlubuka la li syai'in ya'udu minka ilai. Persahabatan belum pindah. Ini belum pindah bab. Walaupun yang muncul persahabatan. Kita tahu bahwa sahabat kita adalah sesama manusia.
Jangan dianggap salah kalau kita bersahabat dengan Allah. Ya. Mungkin kalimatnya ke telinga baru masuk ya. Masahibaka ila masahibaka wa bi'aimika alim. Sahabat. Sebenarnya sahabat itu jamak daripada sohib. Sohibun, sohibani, sohabatun, ashabun, sohbun, wa ala alihi wa sohbi, wa ashabi, wa sohabati. 3 lah minimal. Jadi kalau dia adalah sahabat saya, sebenarnya sih salah ya. Dia adalah sohib saya gitu. Coba, Pak Jajan ini apamu? Oh iya, kamu ashab saya. Kalau banyak, sahabat, ashab. Kalau banyak, sohib yang paling hebat untuk dirimu adalah bila pada istirahat di luhur. Wa huwa bi'aibika alim. Ialah orang yang tahu aibmu. Ai urang mah yang babarengan jeung batur teh nu teu nyahoan aib urang supaya hormat teh saumur-umur ka urang. Hormat saumur teu nyahoan kesalahan urang. Siapakah dia? Walaysa dzalika illa maulakal karim. Yang maha tahu aibmu Allah. Jadikanlah kalau kemarin kita mengatakan Al-Habib, Habib, Habib. Sa'aina tu sahibi, sahibi. Ya sahibi, wahai sahib. Teman dekatku, qoribku. Heg rek boga sohib jelema heg ngan sohib ka hiji maneh Allah. Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu brang. Mu'ini, Allahu hadiri, Allah yang selalu hadir bersamaku. Allahu nadhiri, Allah yang selalu memperhatikanku. Allahu syahidun alayya, Allah yang selalu menyaksikanku. Allahu ma'i, Allah selalu besertaku. Allahu mu'ini, Allah lah penolongku. Eta teh sok dibaca di dieu mah tiap rek diajar di sekolah. Allahu hadiri, Allahu nadhiri, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i, Allahu mu'ini. Ya, kayak tuliskan. Khairu man tashabu mayyat lubuka lali syai'in. Manusia atau zat yang layak kau angkat menjadi sohibmu adalah nunyuprih maneh lali syai'in ya'udu minka ilaihi. Kalau ada orang mengaku sahabat kita, pakai bahasa biasa dulu ya, sohib kita, lihat sifatnya. Apakah dia hanya menyanjung-nyanjung, bukan membuka aib-aib kita dengan cara yang baik. Dan yang dia lakukan terhadap kita minta imbalan apa enggak? Lamun daekeun deket ngadeketan tapi aya kokoreh, aya pentaeun, penjilat dia. Hati-hati. Telekeun jelema nu ngadeketan urang. Sih eta mah sopan santun hormatna teh geuning, ada udang di balik udang. Ada udang di balik batu, aya kahaya. Oh, bukan sohib dia. Kadang-kadang menyanjung sok bebeakon gitu. Bukan sohib dia. Ya, sohib adalah yang berani mengatakan, Kang, akang tak kirang saya tak lakukan sanes kitu tah. Nuhun, Anda sohibku.
Sebab dia mengatakan kelemahan-kelemahan kita dan memperbaiki kita. Amun aya gawe ka urang teu kieu, tadi saya bantu situ. Gimana saya mau pulang nih? Mun aya kituan keneh, lain sohib tuh. Alhamdulillah saya punya banyak sahabat. Punya banyak sahabat. Alhamdulillah. Dan sifatnya macam-macam. Bahkan terkadang persahabatan ditunggangi dengan salah paham. Saya punya sohib menjadi hakim di Kabupaten Palu, Sulawesi. Saya tidak sebut namanya. Teman saya di pondok dulu. Dia pernah salah paham, membenci saya 3 tahun. Dia cacat. Hiji puntennya bro. Penyakit bro. Yang kedua tuli. Anak-anak tapi sudah tuli. Mungkin karena infeksi dan lain-lain. Oleh teman-teman sekamarnya, sesama dari Bogor lah, yang disebutkan daerah Nawatina, Bogor Barat, diusir dari kamarnya, diusir karena memang budakna ngaranna ge jelema teu penting ngadenge atuh cacat lah, diusir cicing bae dijaramah kieu. Alhamdulillah saya sejak kecil sudah diberi sifat kepekaan mau menolong, kepramukaan. Saya katakan, anu, kenapa kamu? Diusir teman-teman. Pindah ke kamar gua. Ayo, bawa kompor, bawa naon. Bersahabatlah kami. Masak bersama, lain-lain bersama. Aya babaturan, hiji, pengacau. Ya pengacau guguyon maksudnya. Bukan pengacau jahat. Yang paling senang mengacau orang lain. Saya sebut aja lah namanya si O. Sekarang jadi tokoh dia di Parakansara, Cilutung. Eta masih O mual aya jago eleng di kamar. Pokoknya saya kalah lah di bidang eleng. Satu jago seni hitut. Waduh sih. Lamun pas ngaji asup ke kobong geus pasti si eta bermain hitut eta. Kupak. What? Itu tata diatur pakai takos harmonika. Kupak. What? Paling pintar nipu tukang es. Ya hikam kita. Bisi-bisi pajak ngawur wae ngomong teh. Hikam kan nanti ada sesuatu rahasia. Tukang es di belah ditu, jauh di seberang dekat Pondok Putri. Kami di Pondok Putra di sebelah barat di Tipat. Es. Es. Kan tukang es datang lenong. Cicingnya dihadap. Es. Mun papagi ayeuna sak tungkul. Isin ku bapak ketua MUI. Geblek sia teh. Aing teh baheula ge eleh sia. Saya kalau ketemu teman lupa jabatan, Pak. Terus terang. Kalau ketemu teman pasti lupa jabatan. Dia mun papagi cia bro taplek kurang. Entong kitu atuh jen pada teman baheula. Aing keul ka sia teh aing eleh. Es. Tukang es nyamperkeun. Geus deukeut kalinya es. Aduh eta piawai. Dan pinter bahasa sani. Kuduna mah hadir ya manehna MUI desa Cilutuk. Pinter bahasa sani teh nih. Yang diganti-ganti huruf teh bahasa sani disebutnya. Jadi lamun teh jadi ha turub hulu. Turub dia jadi hulu. Ketika teman saya datang ke kamar, ada dia cek manehna hulu gitu. Hulu. Saya tahu hulu teh turub teh urut. Teh urut teh berok. Gitu. Bahasa sani dibalik.
Turup menjadi burut. Da eta mah sio hulu. Maneh. Rek disebut ngaranna ulah. Maneh deh. Hulu. Naon sih hulu teh naon? Kasep nyaho. Nanyakeun ka saya. Jen, tadi si Oo nyebut ka saya hulu, saya teh kasep. Lain kasep, saya teh burut. Dia benci sama saya. Lu menghina gua. Ngamak ngakasa. Tika keluar aliyah, tika jadi sarjana. Hampir jadi sarjana, masih benci saya. Lain 3 tahun, 7 tahun. Sabada teuing si anu gering. Aing mah cager si anu orek aing mah ngadenge. Ngamusuhan ka aing. Da urang ngomong musuhan aya. Sobat heueuh, aya kituna pan carita keur budak ya. Tapi hikam eta hikam. Ketika dia mau nyusun skripsi, dia datang ke sini. Saya sudah jadi kiai. Datang. Assalamualaikum. Salam. Jen. Saya nih. Cager euy. Da kudu tarik pan ka situ mah. Cager. Jen. Bisa ngahampura ka saya teu. Naon burut teh lain. Aing inget kan nyata saya salah paham. Padahal ente nu nyaah ka saya geuning anak. Eling onam sia citu. Ku kituna Jen, ieu rek nganuhunkeun. Heeh. Mangga nuhunkeun anak. Pang nuliskeun skripsi saya Arabna. Sia neruskeun persahabatan geus mumusuhan lila teh jadi nitah. Pan saya mah nulis Arabna goreng ente mah alusnya. Saya mah rek jujur rek hareupeun dewan nu nyidang di ditu yen ieu mah tulisan dulur saya. Heukeun bae. Atuh dipang nuliskeun ku coba mun rek dengdem najis aing ah. Pang nuliskeun skripsi Arabna dalil-dalilna. Jen beres can geus kehead teh bawa cik kitu. Nuhunnya Jen tuh sama da nuhunnya hungkul ka aing teh. Ku panjeung sobat cenah Jen. Oh sia mah ngopso. Akhirnya luluslah dia dan diangkatlah menjadi hakim di Palu, hakim pengadilan agama. Apanya yang jadi hikmat bagi saya? Eta sohib teh. Kadang-kadang benar persahabatan yang hakiki perlu mengalami resiko-resiko. Saya punya sohib lagi hiji deui, memeh teruskeun kana hikmah sajian. Saya sebut namanya ini, entong kita lah disebut. Orang hebat. Saya tahu bujur numpak sedan Fiat nu kolot manehna, Mercedes nu manehna, makan di meja make garpu di manehna, anak orang kaya di Mampang. Teman saya di Almasuri. Keluar aliyah, saya tidak punya modal, dia ke Kuwait. Saya diledek. Nu kamari geus omong teh. Halo, lihat gue Kuwait, cek seorang deui tah si fulan lah moal disebut lah ngaranna. Aneh sih di Baghdad Jen. Cek hiji deui, kalau aneh Mesir Al-Azhar. Lu di mana lo? Saya mah ini aja, Castro. Halo sih. Ledek urang euy. Izin Allah. Ya, sekian puluh tahun kemudian bertemu kembali. Saya sudah jadi ketua fatwa majelis ulama, geus make mobil Mercedes BBB, boga pengawal jeung segala rupa. Teman saya yang keluaran Kuwait jadi tukang servis kulkas.